Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena taufik, inayah dan hidayahnya sehingga dapatlah kita berhadir di majlis ini dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga tercurah selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga beliau dan sahabat beliau, tabi'at tabi'in ila yaumil qiyamah. Hadirin bapak-bapak, para alim ulama, guru-guru agama, tutuha masyarakat, dan adik-adik hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Ulun minta ampun dan maaf jika nantinya ada terdapat kesalahan dan kehilapan. Dan ulun juga mengucapkan terima kasih kepada bubuhan hampian yang datang ke langgar ini memenuhi undangan kami. Ini tertunda lah padahal malam Jumat tadi rencana, dan kami musyawarah yang direncanakan Abah Habib. Jadi kita kawakah maisiakan ujar sidin anak mustami'un aja. Bahasa kitanya ulun jadi pendengar. Nah, itu aja. Lalu kita ulang dipercayakan buhannya ditunjuk. Nah, kayak inilah kita adalah kada mahir, kada biasa masalah menerabang akan burak nih. Nih bulan ini mana jamaah marina ulun biasa sok nerabang akan burak, jika kita tahu biasa. Cuma tahu kisahnya ada aja buku kitabnya. Jadi terjadinya Isra dan Mi'raj itu mula-mula ada penyebabnya yang tersebut di dalam kitab Nurul Zulam atau di kitab Dardir. Jadi bumi lawan langit itu berpandir. Ujar bumi, wahai langit, taharat aku pada ikam. Nah, apa halatnya? Aku ada berisi sungai, berisi gunung, berisi laut, pemandangan yang bagus. Ujar langit, kada aku bagus juga, banyak juga yang baik, yang bagus. Ada matahari, ada bulan, ada bintang, ada planet-planet banyak. Nah, jadi ujar bumi, kami ada di bumi ini bubuhan Nabi, Baitullah ada. Ujar langit, kami ada juga bubuhan Nabi banyak di langit. Baitil Makmur itu ditawapi oleh malaikat tuh kada kawa 2 kali. Nah, sekali aja karena kebanyakan malaikat. Namun kita Baitullah kita kawai kok bepancak kalau haji umrah 2 kali sebulan enggak. Nah, ada jadwalnya. Jadi ujar bumi pulang di wadah aku, wadah ulun masa kita ini. Ini di bumi ini nah kekasih Allah Muhammad yang paling semulia-mulia makhluk adalah di wadah aku. Syariatnya, agamanya di bumi, di langit kadada. Nah, itu biasanya. Itu bahasa ulun lah. Bahasa Arab pada paham ambian. Ulun mengalih makna ya kan. Imbang itu apa? Lalu langit kanai kada kawa bersuara lagi. Jujur bang bahasa orang ayam tuh kiok deh. Nah, kalau
melawan. Apalagi kiok kemana lah minta lawan ampunnya, siapa punya Allah. Ya Allah, ulun minta makhluk engkau yang paling engkau cintai, yang paling mulia di muka bumi itu naikkan ke langit. Maka itu aja bahasa kita ya ulun lah. Lalu terjadilah Isra dan Mi'raj. Nah itu di dalam kitab Nurul Zulam dan di kitab Dardir, kada salah nah halamannya kada tepal ulun. Nah, jadi Nabi dipanggil untuk menghadap Allah lawan dikawani oleh Sayyidina Jibril. Jadi sebelum kehadirat Allah, menghadap Allah, Nabi itu diberesihi, dibedah. Nah, jadi ini perjalanan murid lawan guru. Ya ampun, ada hampian besi sanad lah, sanad ilmu tuh, mulai guru anu sampai ke Rasulullah Jibril lah. Ini di hampian ada saja sanad nang ilmu, sanad hadis, sanad fikih kah. Jadi Nabi Muhammad itu berguru lawan Jibril lawan Allah ilmunya. Cuma taharat murid pada guru kan. Jadi sebelum menghadap Allah itu diberesihi dada Nabi, dibedah, diisiin hilim, ilmu, iman dan yakin. Nah, diberesihi tempat aja bahagian daripada syaitan. Nabi itu jadi riwayat kada aja nang kada riget sudah diberesihi pulang nang riget tu kita. Siapa nang beresihi? Guru nang mairit. Nah, bahasa anu tu guru nang mursyid. Jadi Imam Ghazali, guru nang membimbing itu diumpamakan kumpai tumbuh di benih. Jadi guru nang itu namanya cabuti. Nang manui murid tadi. Dan murid pulang tunduk apa aja guru. Ini ringkasnya aja kita lang kisah siang tadi sudah ada, cuma deh kita menyambung-nyambung, kita mengingat-ingatakan lah. Jadi Nabi berangkat melalui burak, terus dikisahkan buraknya, kendaraan dari surga. Dunal bagal paukal himar, tahalus pada bagal, taganal pada himar. Keduanya kita bisa melihat, nah kayak apa bagal, nah kayak apa himar. Cuma aja burak itu bersayap di tampaha. Itu kecepatannya seperti kilat, menyambar. Jadi Nabi beserta malaikat Jibril dan Mikail. Jadi sekali berluncat kau sampai mananya memandang ke situ sampainya. Jadi cepat karena burak itu terbuat daripada nur. Muhammad Nabi kita terbuat daripada nur. Jadi kecepatan itu adalah kecepatan cahaya. Amun bubuhan nang sekolah nang umum tahu tuh kecepatan cahaya tuh berapa per detik. Jabuhan Abu Jahal ke Baitul Maqdis itu sebulan pamakaan, sebulan pamulikan. Ikam tulak malam tadi, bulik malam tadi juga. Ada percaya kok. Nah, itu Abu Jahal. Padahal kecepatannya itu kecepatan kilat, bahasa kita cepat. Jadi pertama singgah Nabi di At-Thaibah ngarannya Madinah. Bahasa Arab, bahasa kitanya aja, wahai Muhammad turun sambehyang. Nabi turun sambehyang, sambehyang naik ke pulang ke burak. Terus berangkat. Ujar Jibril, Muhammad tahulah nang sambehyang itu di mana? Apa tempatnya? Ujar Nabi, ada tahu. Itu adalah Thaibah. Kaina kina ikam di situ kina bahijrah, bahasa kita berpindah kina. Kada lagi di Makkah, kina kan berpindah ke situ tempatnya nang kita singgahi tadi. Terus yang kedua singgah nang kedua di Sajaratul Musa, pohon Nabi Musa. Ya Muhammad turun, disuruh pulang Nabi kita turun sambehyang. Betul mbak sampean ditakoni, tahulah tempat apa tadi? Kada tahu aja Nabi. Itu adalah tempat Nabi Musa.
benaung di pohon kalapahan dikapungi oleh buhan Fir'aun. Nah, tak kisah sedikit lah. Jadi Nabi Musa itu kalapahan dikapungi oleh tentara Fir'aun. Lalu benaung di bawah pohon. Imbang itu lalu melihat ada dua orang gadis nang membawa kambing sering benyakan. Napa hendak manginumi. Cuma begilir kada kawa. Jadi Nabi Musa ngapa nih? Jangan bibinian tuh kami anak manginumi kambing, cuma kada kawa tuh anunya tertutup semuanya. Jadi lalu Nabi Musa itu mengangkat tutupnya itu. Padahal di dalam kitab Qisasul Anbiya itu puluhan orang lebih hanya kawa menggisir batu tukup sumur tadi. Nanggasan manginumi kambing. Nabi Musa saugangan aja. Gencangnya Nabi Musa. Imbang itu nginum kambing habis lalu bulikan. Nabi Musa tetap begana di bawah pohon. Jadi nang bibinian berdua membawa kambing tadi berkisah ke abahnya. Oja abahnya ngapa sungsungnya datang nih. Ajin landung awi. Awa begilir. Mahadang orang sakit kawa apa menggisirkan betuk berpuluh-puluh. Kami tadi ada seorang pemuda nang manulung kami kuat dan kawa dipercaya. Jadi Nabi bini tadi. Itu adalah anak Nabi Su'aib. Nah, jadi jadi bini itu upahi bahai. Nya tadi kawa mangguling batu nang ganal. Men uang nang kayak kita nih seadanya 10 lebih hanya kawa inya saurangan aja. Jadi uja abahnya ambili ya. Padahal kan ja abah itu ka rumah. Lalu Nabi bini tadi dapat ambili Nabi Musa. Wahai pemuda, abah anak mau pahi hampian datangi ke rumah ulun. Jadi diirit oleh Sapura inilah yang jadi bini Nabi Musa. Jadi bibiniannya berdahulu Nabi Musa tadudi lalu baju itu ditiup angin ya. Lalu Nabi Musa tuh melihat bentuk tubuh bibini lalu asa kada nyaman. Ujar Nabi Musa, aku aja berdahulu naikkan berdudi bawa beto bila belok ke kanan tuh kun ke sebelah kanan. Kena situ aku belok jadi jalannya. Lalu Nabi Musa berdahulu bibiniannya berdudi sampai ke rumah Nabi Su'aib. Jadi Nabi Su'aib, nah namanya hendak dua itu pilih hak. Nah itu kisahnya tuh, lalu tak kawin lawan nang bibini nama ambili tadi. Nah, nang bibini nama ambili tadi juga jadi bini Nabi Musa. Mbah itu apa kisahnya? Lalu Nabi Musa tadi ngapa begeduh kambing, jadi kambing banyak. Nah, lalu dijulungi tungkat oleh Nabi Su'aib. Jadi Nabi Su'aib tuh ada di kamar ambil tungkat. Lalu betungkat tadi, sakanya tungkat itu aja Nabi Musa tuh tungkat itu kan sebuting 2, 3 sampai 4. Nabi Musa tuh belum lagi manjapai tungkat tuh sudah rabah ke tangan. Nah, jadi Nabi Su'aib, itu tungkat uang itu jangan dibawa, nang lain aja. Jadi Nabi Musa hampir nyoba ambil, nang ini ya, tidak mau ambil. Lalu tungkat tadi, ujar nang bahwal nih dua babinanto. Jangan binanto, biar dia nyoba ambil, jangan sidin nih, ampun orang 4 menitip, jangan dipakai. Lalu ada kita cari pemutusan siapa nama memutuskan anunya nah lalu ada menurut riwayat itu malaikat berupa seseorang. Nah, jadi apa aja nomor 2 nih dan dibualakan ya masalah tongkat tadi bang sih kong jangan dipakai sih kong pemakai kayak itu aja andak tongkat tenah. Bila siapa kau mengangkat itu nang berhak. Sakanya Nabi Su'aib tadi kada kau mengangkat tahun tungkat tadi. Nabi Musa nang kau mengangkat. Nah jadi itulah nang tungkat nang kau membelah laut tuh. Jadi jangan Nabi Su'aib apa? Ikam memang geduh kambing nih lagi. Nah lalu bertungkat. Jadi menggeduh kambing itu jangan Nabi Su'aib bila tahun ini laki ikam ampunnya. Bila bini aku, nah itu kan ada betanto ada nang kisahnya cuma benar nasiban lah deh. Waduh nasib bintu Haminanto. Ternyata apa
satahun itu laki semuanya anak kambing. Nah, pakai bintu hal dilihan. Jadi tahun kedua ujian Nabi Syuaib kayak itu pulang. Tahun ini bini ikam laki aku. Kenyataannya apa pulang tahun yang kedua? Bini pulang semuanyaan. Nah, Nabi Musa pulang. Pakai pulang apa? Nabi Syuaib. Nah, kada ulihin. Nyamannya lah. Nabi begaduh kambing kan itu adalah suatu nabi kita begaduh kambing juga lah. Waktu 4 lawan Abdul Muthalib tuh kan digaduh Abdul Muthalib tuh nabi menggaduh kambing. Jadi ujar guru hasil nabi umpah begaduh kambing tuh nabi tuh lebihan daripada makan dan aja ibadat makan 10.000 ulihan tuh 20.000 kalau membantu Marina. 4 lawan paman Sidin Abdul Muthalib. Awas kali nah. Jadi terus nak kisah nang kami tadi. Nang singgah nang ketiga adalah di Turusina tempat Nabi Musa berkata-kata lawan Allah Subhanahu wa taala. Tahu saja. Nang ketiga pertama di Madinah. Nang kedua pohon Nabi Musa tadi, nang ketiga di Jabal Tursina, nang keempat di Baitul Laham tempat lahirnya Nabi Isa, nang kelima sampai ke Baitul Maqdis. 5 kali sembahyang terus Nabi. Di Tursina sembahyang, di Baitul Laham sembahyang, di Baitul Maqdis sembahyang. Sampai para roh-roh para nabi-nabi itu 4 sembahyang di Baitul Maqdis. Jadi perjalanan Nabi itu naran berjalan banyak yang dilihat. Di antaranya yang dilihat pertama jin nang beculuknya ada nang di komek itu apa di buku tuh nang berupa nang apa itu mengapung beculuk. Langkaya apa aja bahasa culuh mengapungi sambil berjauh sambil berparak lalu dilajari Nabi dengan kalimah bacaan-bacaan dilajari siapa teh Jibril. Jadi guru malajari murid sekira jangan diganggu jin. Imbah dibacakan Nabi membaca lalu jin itu padam tersungkur. Sampai itu juga guru sakumpul lah banyak tinggal bacaan-bacaan diantaranya Ratib Haddad, Wirdul Latif, Wirid Sakwan. Jadi kata bapak amalakan yang kita dibimbing Abah Habib tuh nah. Itu membuhan kaya parang maya kada mampan. Ratib Haddad. Nang santit kada mampan itu. Amun kana juga bisa kita baca bisa. Misalnya di dalam Ratib Haddad itu Quran ada, zikir ada, doa ada, istighfar ada, berbagai macam 6 lah. Sholawat ada, lengkap dan kaidahnya bagus. Makanya Habib itu membimbing. Sekia jangan karena dia entam jin. Dan yang kedua dilihat Nabi orang bercucuk tanam pada hari itu, mengatam pada hari itu. Jadi ujar Nabi, wahai Jibril, apa itu? Bagusnya orang bertanam hari itu, mengatam hari itu juga. Itu imbah dikatam, berbuah pulang. Ujar Jibril itu adalah perumpamaan orang yang menapakahkan hartanya fisabilillah. Di jalan Allah sampai 700 ganda. Orang nama napakahan harta bagi kemaslahan agama. Itu pahalanya itu sampai 700 ganda. Lalu terus berjalan lalu dilihatkan pulang Nabi itu melihat satu kuburan nang berbau harum. Ujar Nabi, wahai Jibril, apa ini? Nang berbau harum nang apa? Ini adalah kuburan Masyitah
tukang sisir, tukang surui anak Fir'aun nang beriman kepada Allah kadahakon betuhan lawan Fir'aun lalu dibunuh saparanakan demi agama mati begataan ujar Fir'aun bila kadahakon ampih betuhan Allah betuhan aku ikam kubunuh begataan tetap masitah tadi anaknya dua ikung lakinya anak nang halus nang di apa nang dikilikan seikung belima bagenak habis dibuat Fir'aun ke dalam kawah. Jadi ngapa aja sebelum mati itu permintaan ngapa jauh-jauh masitah kami ini dikuburkan sa paranakan aja. Ngapa bebuah rum tuh nah suga namanya. Karena kuburan itu adalah kabun daripada kabun surga nang berbau harum. Dan diantaranya lagi kita melihat di bukunya ini bila asal lawas nah bisa yang sadar enggak nanya berapa betamu desa pertama di kampung izin nang kedua orang bercucuk tanam nang nampakan hartanya di jalan Allah nang ketiga manamui kubur masitah dan nang ketiga melihat kepala orang dipukul imbah dipukul jadi pulang pukul hancur pukul pulang hancur pulang kada debeanu jadi Nabi sampai liwat dia masih aja nang apa itu Jibril ujar Jibril itu adalah perumpamakan orang nang bagat kepalanya melaksanakan sembahyang kada tegewi nya bagat tu di mana andaknya di perasaan asa bagat ada aja itu perumpamaan daripada orang nang bagat sembahyang sampai kada sembahyang. Jadi di dalam neraka sakal itu nang apa kamu ini diajab di sini aja. Jadi jangan karena ajab di neraka tuh kami dulu kada sembahyangan bang maka kami diajab di sini. Mengaku sih nang di ada di karena kada sembahyang. Karena hasil daripada islamikat ini oleh-olehnya sembahyang. Sembahyang menhanak dapat oleh islamikat Nabi sampai ke langit sampai bertemu Allah Ta'ala itu adalah sembahyang. Nah, sembahyangnya tadi Nabi itu 5 kali menundukkan sembahyang 5 kali pertemuan ini 17 macam sampai ke Baitul Maqdis kata kawam habiskan kita ingin sampai ampihan. Pertama tadi di jin, yang kedua orang bercucuk tanam, yang ketiga masitah. Cuma dalam 17 ini 2 aja yang baik, yang lainnya ada yang bagusnya lagi. Dan yang keempat, 2 melihat kaum memakan daging nang busuk. Padahal di wadahnya itu ada daging nang masak nang berharum. Nang apa hakun memakan nang daging nang busuk. Anehnya aja Nabi. Wahai Jibril nang apa itu? Nah, Jibril itu adalah perumpamaan daripada umat engkau. Inya ada hajabi isi bini manyaliwing kabibinian lain. Dan nang itu pula ada hajabi isi laki. Mbah laki guingnya berpuat menyaliwing kalalakian lain sampai subuh. Bahasa gua jeung apa sih kupu-kupu malam aja sidin. Ada hanang halal, handak nang haram. Jadi biasa kita nang perselingkuhan itu. Nginto perumpamaan daging nang baik ditinggalkan. Jadi ada hadis Nabi kita kada hafal artinya aja. Apabila kamu itu melihat bibinian kapingin hendak mulik halagi datangi bini seorang. Itu biasanya. Nang apa ada di bibini itu ada juga di bini ikam. Lengkap deh. Cuma ada lain-lainnya sedikit. Cuma ada aja. Kayak itu bang Nabi menyuhakan bila mata atau ya dah blik kayak gitu.
Jangan sampai terjadi tadi perselingkuhan tadi. Dan yang kelima, keenam, Nabi tadi pulang melihat pohon kayu. Bila ada orang lalu tak kait hingga rabit, beno salawal orang lah rabit, beno baju orang rabit. Jadi ada lalu tak kait. Jadi ujar Nabi, wahai Jibril, nang apa gitu? Ngintu ujar Jibril, itu adalah perumpamaan seorang perampok di jalan. Nama rampok itu diumpamakan kayu nang mengait orang lalu. Jadi Imam Ghazali ada mengumpamakan sejenis daripada perampok, sejenis perampok tuh. Ini tahu nih kita nih apa kai nih umpamakanlah atau witan. Si ini pemalar. Imbah itu lalu berpandikan di tengah orang banyak. Jadi ya cucu ini kita bajak kai nih. Namun kai ini mainta di tengah berdua ini depan beri. Kai, entah duit bang. Kau pop es nah, sedep kah? Jadi ngapa kai? Terpaksa menjulungi, anak kada julungi, majong cucu gitu. Jadi kai itu apa? Terpaksa lantaran tasupani kada memberi. Dia apa? Di anui kai di lantaran supan. Istilah berduaan kada terbagi, kada kono menjulungi kai, cuma lantaran di tengah orang banyak, lalu kai ini mau ada rasa supan. Itu menurut Imam Ghazali itu bagian daripada merampok lah, kata-kata bagus. Apa gunanya nang apa kayaknya anda kinah tampar kan mulai bagi duit, nah sama aja tuh, atau lading nggak cocok nah tak ada nyulung, sama aja lantaran takutan lalu orang membagi terpaksa kan asa manang banyak padahal sesuatu nang kada bagus. Itu diumpamakan sama aja lawan nang pohon kayu. Lalu orang tadi apa nang rampok inta dengan paksa bahasa kasarnya. Uang lalu seorang kada bulah awang minta betakrib bulah kada balangai kada. Dan lagi Nabi tadi melihat pulang laki-laki berenang di samudera. Itu laki-laki. Ya disitulah laki-laki itu tempat binian bisa aja juga. Jadi dilimpari orang lawan betuk. Jadi ujian Nabi ngapain tuh? Wahai Jibril. Ujian Nabi jauh-jauh Jibril, wahai Rasulullah, itu adalah perumpamaan daripada umat engkau, itu adalah orang nang memakan riba. Jadi di akhir zaman tuh nang riba itu puluh kardin jaga manfaatan tiap-tiap utang nang bermanfaat bahasa anunya tuh ya nang berenak. Kayaknya kenal anak pada umahnya. Utang 1 juta sebulan 100.000 bayar sampai setahun berapa tuh 1.200.000 anaknya 1.200.000 umahnya 1 juta aja. Jadi kadada nang sugihnya orang nang makan riba tadi. Ini banyak aja contohnya lah, cari seorang aja dah. Jadi wallahu yamhul apa Allah Ta'ala itu adalah yamhul rizqa wa yubis sadaqah. Amun Allah Ta'ala itu menghapus rizki lawan riba dan menumbuhkan rizki dengan sedekah. Amun hendak rizki berkembang itu adalah bersedekah. Nah, asakalawasan nah. Mungkin ini sajalah yang ulun mau sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya lawan diri ulun. Dan mudah-mudahan ada manfaatnya lawan hampian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat atas kita dan mudah-mudahan Allah taala ma'andaki di hati kita cinta Allah dan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah hilap mohon maaf. Wabillahi taufiq al hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertahlil.